Mei guay rui ta gaymei lauthuan, nangniw guay rui na kalan chang zaucmei tei gaymei kalan khatni nangniw guay rui zingbangc chang zaucmei tei gaymei zingbangc. Asei hei mi tuang video ramei the, mi tuang vlog rui na ai lialou nimei thu Easter Sunday vlog Jisu ringcthau tamei tuang tibik ni Jisu ring theina ringcthau dat kan the twna observe swna all over the world global khou Christian mei guay rui na ngai bammei tuang timik tuang vlog tei ai asei hei meic guayna khou tina zauc chamlou puni e, tina mpeyna entertain sw puni e, mpeyna tina excited sw puni e, mpeyna tina refresh sw puni e. Luai phau zauc nganvna zauclou. Ntaw hei ai ravkai khou ta khang twna akai khou rui na takeina tau chang dat khou ta bam tuang the. Num ngou zingbangc kum tuang de mi hei. Apam mak ge aran ta bam tuang de taw hei. Pam cham rap ting mak tu ni aniu tuang leikai khou. Kummei zaeng khou rui na taw hei. Verana forest sa khou ni, jungle sa khou ni. Tw tuang taw hei. Ta bam tuang the. Ravkai le akai du si ti zaeng khou rui ni. Chang dat khou ta bam tuang e. Zauclou de. Bam ra bam ta ni tu he, bam he. Chang. Filled with his praises, one day will to make mankind. Example is he. Oh Lord, Calvary's mountain. Took the nail for me. Ntaw hei morning devotion service thu luai the. Kumna taw hei nunc activities ta kei dana bam e. Kumna taw hei ai ni dress change sw khang bam nung e, photo ni sa lalouna taw hei bam nung e. Ntaw hei ai dress ni change luai the. Kumna taw nunc activities join sw khang taw kei tam the. Let's go. Lei bu gat na sa. Tingzin public worship service la ta the. Mei tuang bam na, sang khui sang dat khou, organize. Hei kumna mi tuang timei nung hei ravkai piam kamei ganv khou meic guayna nap tu chammei Love Feast mei the Easter Sunday Feast mei meic guayna ravkai piam khou na tu chamlou dat khwan e. Kumna ai rui nangniw khou request lou nimei khat rui na, thowkumhmei tuang channel khou sei ngana subscribe lou nai the, subscribe lou pu, like lou pu. Kumna Easter Sunday twmei hei ngai chuyna ngailou kan the, mpeyna enjoy swna experience gay kamei tuang tei enjoy chuyna kabam bi khou tham rui luai kei nganv tei ram khanamei tuang mana program tei ram disturb azu mana gay ngai chuyna ngailou kan the. Mpeyna nungai. Thangc ku the, tuang video zauclou kan the. The end. Bye bye.